Ito 1 John chapter 5 verse 1. Yan. Ingana iti verse 5. Basaak iti Ilocano. Dagijay po nga makaawat iti Ilocano, you can read it in English version. Tapno agkikinnaawatan tayo amin. Yan. Okay? Are you ready? Ready ba tayong lahat? Yan. Okay, basaak. Kat basaan nyo mo't ito screen, unuawan iti Bible yo. Kuna na dito iti 1 John chapter 5 verse 1, ijay good news ba to or King James Ilocano version. Okay, kuna na, siya sinuman amamati ani Jesus isu ni Kristo, isu ti Kristo, nabukol iti Dios. Kat siya sinuman nga agayat iti nang bukol, ayaton namot ti nabukol kinkwana. Daytoy ti pakaamuan tayo, nga ayaton tayo dagiti anak ti Dios, no ayaton tayo ti Dios, kat salimutmutan tayo dagiti bilbilin na, kat salimutmutan tayo dagiti bilbilin na. Kunakno, pwede ito yung agsusulpo ti panangkitak namin. Verse 3, tadaytoy ti ayat ti Dios, atong palon tayo kuma dagiti bilbilin na, kat dagiti bilbilin na saan da ang makapadagsan. Tati anyaman ang mabukal iti Dios, parukmaan na ti luburig. Kat daytoy ti panagbaligi apang parukma iti lubong, iso ti pamati tayo. Kat siya sino ti mangparmek iti lubong, nuri dayjay mamati ani Jesus iso ti anak ti Dios. Dito iti title nga kahit ko nga i-share tatagon daw ay the one who is born of God. Iti maysa nga nayanak ken ni Apo Dios. Agyaman tayo, nayanak ka ken ni inam, inputot da ka ni amam, ngam agyaman tayo, daytoy panakayanak tayo dito'y rabaw iti daga. This is physical. Nya. Physical daytoy nga panakayanak, nayanak ka ken ni nanang mo. Ada ba tinayanak ti bato ditoy? Pinumtok ti bato awan? But we are all born. Nayanak tayo, manipod ken ni nanang tayo. Kat I know nga awamet iti nayanak ditoy, nga naggapu iti bakas. Ada ti mamati? Nga naggapu iti bakas isuna, galing sa unggoy. Yung daw naniniwala na galing sila sa unggoy, kapag may problema kayo, sa unggoy kayo pupunta. Yun daw. Pero datayo amin, kat, ito nga verse nga ipakpakita na ditoy, nya, sarsaritaan na daytoy, dagiti nayanak ken ni Apo Dios, those who are born of God. Nya, kasano dayta, how we became born of God, kasano tayo nga nayanak ken ni Apo. Idi ngay kat nakagulgulo itibiyag tayo, nya? Natay tayo because of sin. Okay, sabihin mo sa katabi mo, natay kagayam idi. Dahil sa kasalanan, patay ka noon. Pero alam mo ba ang ginawa ni Lord, nya? Biniyag na da tayo. Biniyag na da tayo. The Lord Jesus Christ, John 1:12, anya ko na ti John 1:12. To all who receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Doon, how we become children of God? Kas ano tayo nga nagbalin nga anak iti Dios? Because we believe Him. Sino ba ang pinaniwalaan natin? Si Jesus Christ. So kasjay tayo nga nayanak, those who believe. Dagijay da nga namati ken ni Jesus Christ, kas anak iti Dios. He gave the right to become children of God. Naikan tayo iti karbungan nga nagbalin nga anak ti Dios, kas ano manunday ta nya. Idi napalabas adat ti nagpabautisar ti danom ditoy dimot aya nya. Apay nga nagpabautisar kayo ti danom? Why you receive water baptism? It is because you believe the Lord Jesus Christ, at yung paniniwala mong yan, pinatunayan mo, nya? Pinatunayan deta nga faith mo through ijay water baptism mo.
That is the outward evidence of your faith and your willingness to follow Christ. Amen. Dadjay ti ebidensya nga da kayo kot pinatiyo ni Apo Jesus, iso nga dadjay water baptism nga deta, dadjay di step of obedience yo. Dadjay outward, di akin parang nga ebidensya, iso dadjay inaramid yo. Another evidence, our inward, di akin unag nga biyag tayo, may evidence po yon. Ya. Ay mamati kayo, Zay? Ya. The inside, the inner evidence of becoming born of God is because of the work of the Holy Spirit. So nga kuna ni Apo Jesus kun ni Nicodemus, kasano ba nga maborn agin ti maysa nga tao? Agsubli ba isuna iti anakan ni inana? No si kayo nga mother, kayat yu ba? Siyak madikngay, nakadakdakulan kan. Yeah. Nagpariga, taktupay idi nga nangiparwarkin ka, mabalin nga kunkunam. But yung sinasabi ni Jesus is, haan nga kasta kunana kan ni Nicodemus. No dekat into no ti maysa nga tao, mamati kini Apo Jesus, the Espiritu ti Apo nga umay kinkuana, isuda jeti mangkos iti panakabalbaliw iti biyag na. Maborn again. Yeah. The word born again is, nayanak ka nga nabalbaliwan. Ibig sabihin, transform ka by the power of the Holy Spirit. Hindi po pangalan ng ano yon. Ahan nga nagan iti religion dadzay. But, dadji panagbalin nga born again, panagbalin tayo nga born again, ibig sabihin, nayanak ka nga nabalbaliwan, the old has gone and the new has come. Bago kang nilalang. Kayan, manuti kayan anak dito eh. You just accepted the Lord Jesus Christ, tatay lang. Oh, manumot ti nabaybayag dito nga nayanak, itaas ang kamay. Nabaybayag ka nga nayanak. Nayanak tayo nga nabaybayag, ibig sabihin, matured ka na. Hangkang agdididi. Ya, dapat ti agdididi pa lang, tupulon. Bakit laklakayan na, nagdididi pa lang. Ya. So, ibig sabihin yan, the one who is born of God, dati ginayanak ka ni Apo Diyos. Ada iti stages iti biyag tayo. Ada iti stages iti panagbiag dagiti nayanak kini Apo madaydayaw ti Diyos. Kahit nga sawan, hang ka nga umi-steady, nga nayanak ka di kalma, hang ka dumakdakkel. Although mo yun, maminsan, gapu iti kinakikute ti baby niya. Narinig ko, nabasa ko kay Harriet ito. Wag ka, hang ka pa yung nga dumakdakkel, kasi ba term, hang ka pa yung dumakdakkel, won. Yeah. Ngam, kayat yung ba nga ibaga tayo, di kristyano nga abay mo? Padasuman nga ibaga noon niya kunana. Huh? Brother Manuel, hang ka pa'y dumakdakkel mo, tani cute kaya ako na. Appropriate ba? Hang ka dumakdakkel mo, tapos, nukunam nga, hang ka dumakdakkel, sige, umay makigimong, saan umay makigimong, hang ka pa'y dumakdakkel, lalalalo. Nya? Ngam, ije na espirituan nga, biyag tayo kakabsat. Nya? Ti ubing nga kristyano, cute. Nya? Ti matataangan nga kristyano, going into another level iti Christian life na, hanlang nga cute, isunas puminpintas, gumugwapo, sumaysayaat. Amen? Kasyay. Ngam no ije physical nga naintawan, kat kunam ije baby nga, hang kapay dumakdakkel man, siyempre cute nga kang kanayon. Yeah. Ngam bagam takaabay mo, madik nga cute ka nga kang kanayon. Ah. Madik nga cute ka nga kang kanayon, namo iti cute. Basit. Yeah. Mayat nga agpaiso nga kitkitaam, ngam, saan mat nga mayat nga. So nga, wag ganon. Bad yun. The one who is born of God. So, kitaan tayo garo ditoy. Amin tayo. If you receive the Lord Jesus Christ, in the last Sunday, I preached about the evidences of being saved. Dagiti ebidensya, iti maysa nga tao nga mangkunangan na isalakan. Kat iti daytoy met nga gundaway, kahit kung nga i-share daytoy, the one who is born of God. Kitaan tayo daytoy. Kung nakamanan, ada ti stages iti Christian life tayo. Ada di baby, into nukan mature isuna. Nya, going up into maturity, ti style tayo nga panagserbi. Amen.
huwag pa-decline. Nya. So, wakas jeti estilo iti panagbiag tayo. So, the one who is born of God, number one, keepers of Father's command. Yan. The one who is born of God are the one who keeps the Father's command. Nya. Keepers of God's command. Isu nga iti biag tayo kas na iti may nga ubing nga nayanak, nya. Handa nga kang kanan o reno ko na nga, uy anak, wag mong galawin yan, hamo nga sagidan, don't touch that fire. Gaputa ubing isuna, kayat nalata nga ugaman day apoy. Nya. Urenuan niya ti ibagam, but then, into no dumakdakal day tanga ubing, masursuro na nga, ay, idi sinagid ko na di apoy na sinitak. Na-experience na, di ba? And then, gaputa, keep on the di parents nga ikot, itultuloy na nga, i-advise na di anak na, itultuloy na nga, bagbagaan na di anak na, da di anak, dengdenggo na di ibagbagan ti parents. Isu nga di panang dengdengag na di ibagbagan iti parents na, ureno umad-adayo isu na kadagiti parents na, but because of the command, because of the di bilin iti ama, bilin ti ina, nga isu ti inted na, in-install na iti anak na, ureno umadayo da di ubing lalagi po na da di inbagan ti parents na. Kasyay. Pero ngayon, iba ngayon. But we need to see to it, nya? So the one who is born of God, nayanakin kaday tanga ubing, kat pagrubungam nga ited kinkwa na dagiti instruction iti panagbiag. Tama? Kat no sika nga akin anak kan inted mo da di instruction, nagasat na di ubing kasi meron siyang parents na nagbibigay ng instruction sa kanyang buhay. Palakpakan tayo dagiti parents, kakabsat. Yan. Gaputan na yanakin kadayta, example ko timay sa nga parent, gaputan na yanakin kadayta, hamo nga kayat, nga dadji anak mo kot, agbalbalin nga paliwawang. Amoy iti paliwawang. Yeah. Adati, basta, nagarawigaw, malikot. Yeah. So, gaputa anak mo dayta, you keep on giving the instruction. Itultuloy mo nga ito da jay bilin. O anak kasuya, itultuloy mo nga i-counsel da jay anak mo. Kat obligasyon mo ti anak nga mang-ikip ijay da bilin. Because kunana ti Proverbs chapter 3, dagiti anak nga mangidulin ka dagiti teachings, dagiti naganak kadakwada, they will live longer. Agbiagda nga atidog ti panagbiagda. But the child, dagiti anak nga saan da nga ikip da jay father's command winubilin dagiti naganak kadakwada. Haan nga napintas iti future da. So ijay Christian life tayo, agyaman tayo taada ti ama tayo, who gave his instruction to his children. Amen? Nya, isu nga, datayo kas nayanak ka ni Apo, gaputa we are born of God, no anya din nakaiyanakan tayo, isuna da jay ikip tayo tibilin na kada tayo. Ada gamin iti connection iti anak ken ama. Because of relationship, gaput ada ti relasyon tayo ken ni ama tayo, adamat iti karbengan tayo nga mang ikip ijay bilin ti ama tayo kada tayo. That is our duty as a child. Amen. Nga idulin tayo, ama tayo garod, ni tatang tayo garod, tinangtod dito yung abilin. Hanga sabalit ti tungpalan tayo. Nagkwa kaya da jikwa, anak ngay nga, tungpalan at sabali nga parents, sika nga parents na nga tungpalan. Anong pakiramdam natin doon? Mga parents. Masair, jerik na tayo. Nya? No day parents mo kot, bagbagbagaan nakakat saan mo nga denggan. Tapos haan mo nga parents, haan nga nang ililokin ka, ti sur-sur-surutom nga kang kanayon, iso na ti tungtungpalam, masakit sa pakiramdam ng parents yun. Tapos sur-surutom pa ikat iso ti mang iturungkin ka ti pakadadaulam. Nya. So, keepers of the Father's command are those who born of God. Amen? Dagiti da nayanak. So, no sino tinayanakan iti tunggal may sa kada tayo, let us keep the commands da kanya tayo. Let us love the advice da kada tayo. Amen.
huwag iba ang sinusundan natin. Amen? Tungpalan tayo, dagi tinaganak kada tayo, ta isuda tinagsakripisyo para mabiyag tayo. Isuda tinangitod ti biyag, isuda itinangyanak kada tayo. So it is our duty to obey our fathers, our parents' commands. So kasjay tayo mat kini Apo, kanino tayo nagkikip niya? Siya sino ti ikip tayo ti bilin na? Ni Satanas wenno ni Apo Dios? Ni Apo Dios. Why? Because we are born nayanak tayo iti Dios. Madaydayaw ti Apo. Isuna da dyan ang itad iti biyagnak para kada tayo. Isuna tinang isakripisyo iti anak na tapno maisalakan tayo. Isuga po na nga, isuna iti ikip tayo da jay bilin na, idulin tayo da jay bilin na. Ano yung mga commands ng ating Father? John chapter 5 verse 3. Kunana, in fact, this is love for God. Amen. This is love for God. Ito yung pag-ibig natin sa Panginoon. If a child will not keep the commands of her parents or his parents, hamo makitang ay ayatan da ka ti anak mo. Ang mangyayari doon, masasaktan ang magulang. Sa harapan din ng Panginoon, dahito'y iti ebidensya nga ay ayatan tayo iti Diyos. Kung ditam ta kaabay mo, kamat maturog. Magbigay ka ng evidence na minamahal mo, mahal mo ang Panginoon. Ibigay mo ang ebidensya na mahal mo ang Diyos. Do you love God? Ay ayatan tayo ba ni Apo nga talaga? To keep His commands. Kat sana nga kayat nga sawan, ikip mo dahito'y kat indudulin mo nga agpayso. Hana kayat nga sawan nga kasjay. Hanga dyan inikanda ka kwarta kat idudulin mo nga agpaysuhan mo nga gasgastusan. Hanga kasjay tikayat na nga sawan dito. Kayat na nga sawan to keep His commands is to obey. Hello? Amen. Obey. Next verse, Revelation chapter 14 verse 2. Kunana dito, this means that God's holy people must endure persecution patiently, obeying His commands in maintaining their faith in Jesus. To obey God's command is mahirap, madali? Mahirap. So kunana dito nga, be patient. Kunana kat, God's holy people must endure persecutions. Ano san tayo, dirigrigat, ditirabaw tidaga, in obeying to the commands of the Lord, haan nga nalalakada ito'y ma-persecute ka, mauyaw ka. Ngaman ti kunana da ito'y verse, be patient, patiently, kunana, obeying His commands in maintaining their faith in Jesus. Maintain tayo da ito'y. So, da ito'y nga itikwa, masapol nga i-maintain tayo. Tigol mo kuma. Sige, agkidom ka man. Kat kunam ijibagim, tigol ko ngay katkwa. I-maintain ko jay faith ko. Tuloy-tuloy, uray no maitublakak, bumangonak. Praise the Lord. Han nga jay, huwag nating hayaan na masira ang ating testimony. Hantay nga baybayan. Dumtong man jay time ngay nga, hayo, payda ito'y nga, persecutions iti biag tayo, hayo pa dito nga, rigat iti panagsurbi. Uray no kaslada tayo, maisugtot ka. Bumangon ka manan, madaydayaw ti Apo, palakpakan man takaabay mo. I am sure, kunam, sige bagam, I am sure adu tinagdaanam iti biag mo. Sabihin mo sa katabi mo, sigurado ak adu tinagdaanam ti biag mo. Kat kunak ibagakin ka, congratulations kabsat. Yes. You pass the another testing. And then sabihin mo, there's more. At dapay. Kat panangkitakin ka, panangkitak kada kayo, we can. Madaydayaw ti Apo. It is because iti pagsursurbian tayo, saan nga nanatay nga Diyos. Hindi siya yung Diyos na napapagod sa atin. Han iso na nga mabannog nga mangkit-kita kada tayo. But He will always, ibagba isi-cheer na da tayo, anak,
Kayam dayta. So, agyaman tayo. We are keepers. We are keepers of Father's command. By maintaining, i-maintain tayo dayjay, pamati tayo, nga saan nga han kumang ag-disappear dayjay. But then, umay man itipadas, itibiyag tayo, let us, iso nga agkikinasapulan tayo ya. Kasapulan mi da kayo. Hindi porket agpipilts kami, ay unida da pastor, taas asidagdakan ni Apo Diyos. Huwag namang ganon. We need you. We need each other. Yeah? To keep the commands of the Lord, it is not easy. Iso nga, naisalakan ka, tapno palagipam data kaababay mo. That all of us must keep our faith. Madaydayaw ni Apo. Yeah? So ulitok manan nga basaan, ito'y verse 3, ayan iti-text tayo. Ada jay last part dito'y, and His commands are not burdensome. Iji Ilocano, tada ito'y ti ayat ti Diyos, atong palan tayo kumadagiti bilbilin na, kat dagiti bilbilin na saan da ang makapadagsan. If you obey the command ni Apo, madagsunan ka ba? The testimony ni Brother Freddy, no apay nga kay kayat, dagiti nga da dumakakabsat to do evangelism. Mapandakat agitud da iti tracks when numagasin ka dagiti balbalay. Because, into no ma-accomplish da dajay, naragsak da. Isu nga no into na agtulnog tayo, ibagbagan iti Apo kot aramiden tayo, sinuti umunang agbenepisyo sika. Takunam bagim, congratulations myself. Nagawa ko. So, kunan na dito'y kot haan nga mang padagson. Iti mang agtulnog iti sao iti Apo. No di kot mangtod iti ragsak. Do you want na makumpleto ang joy mo? Kaya tayo ba nga makumpleto talaga di ragsak mo nga agserbi kini Apo? Because in His Word it says, I want you kuna ni Jesus. Because da kayo nga anak kuna na amun ti Apo ya, da tayo nga anak ti Dios. No, ni Apo kot makita na da tayo, it is His joy to see us nga naragsak. Isu nga, pudno da ito ya, ito no aramidan tayo ti panagtulnog, saan tayo nga madagsunan? No di kat mapalaganan tayo. Madaydayaw ti Apo. Han nga di agtulnog tayo sa bali nga banag saan nga di sa bali. Sana balansi ang ating Christian lifestyle. Yeah. So diya, number 2. Yan. The one who is born of God. Iti maysa nga nayanak iti Dios, overcomers of the world. First John 5:4. Basak di Ilocano for dagiti kuan tayo, nananang tayo. Kunana di verse 4, tati anyaman ang mabukol iti Dios, parukmauna ti lubong. Ket daytoy ti panagbaligi amang parukma iti lubong, iso iti pamatiyo. Overcomers of the world. Adati nakita nga Greek word na dito yung overcome. Overcomers. No iji sapatos, Nike. No iji Greek, nga ikot Nike. Kaya't nangasawan, to carry off the victory. Yeah? Overcomers. Dagiti anak ni Apo Dios, carrier da iti panagbalegi. Alangan naman nga itod ni Apo Dios na jay balegi kadagiti saan nga namati. Yeah? No di kat datayo nga anak na. Datayo ti carrier, datayo ti tagaawit iti balegi. Madaydayaw ni Apo. Ang kagandahan dito, haan mo nga intrabaho da iti balegi ta inlupas ni Apo Jesus. Awitam lang. Sakbatam. Dayta nalagan dayta. And then begin to walk.
madaydayaw ti Apo. Ipagnam dayta. Tadayta nga awit mo nga balegi, iso dayta ti mangidurun kin ka, iso dayta ti mangi-step up idda pamatin. Iso nga we are victorious, madaydayaw ti Apo. Overcomers of the world, carrier of victory. Ikaw yon na bilang isang anak ng Diyos. Madaydayaw ti Apo. For everyone born of God overcomes the world. Patsyum daytoy. Awatom daytoy. Ibagam, sige man itaas natin ang ating kamay. Kuna tayo, I am overcomer. By faith, adi dayta, by faith. Overcomer ak iji family me. I can overcome because Christ overcome the world. So nagmayat nga kitaan, ni Apo, ti mismo nga nang ibaga, da kayo nga inanak ko. Da tayo nga parents. Gaputa da tayo nga parents niya, JD in na ipasa dita anak mo, no si kaday parents nga palaban, iti panagbiag, ganun din ang anak mo. Because your child is the carrier of your DNA. No sino, kunada God, no sino ti tatang, iso ti anak ngam numaminsan hanga kang kanayon nga kasjea. Tanuan niya ti kinakudso ti ama, haan mo't nga mabalin nga kasjemot ti anak, but there are some. Nung bagam takaabay mo hanga si kadadzay. Wen. Ta anak daka ti Apo. Nadakat, apay nga tada ito nga ubingan na nga dungdungkan ti ibagbaga. Kasjay gamin ni tatang nahamot piman. But there are times, but because we are the sons, we are the children, we are the sons and daughters of God, dagiti da nga bambanag, haan tayo nga bagbagay. Because the DNA of Christ, iso ti agtartaray dito'y ugat tayo madaydayaw ti Apo. Change, we receive that change from the Lord. Amen. Kada change nga naawat tayo kini Apo Dios. The Spirit of God, nga iso ti mangkos kanya tayo iti transformation tayo. Iso ti mangpaspasayat iti panagbiag tayo. The Espiritu ti Apo nga agan-andar dito'y biag tayo. Iso ti Espiritu ti Dios. Madaydayaw ti Apo. So diay, we are overcomers, carrier tayo iti panagbalegi. Iso nga no itangay kat challenge ti faith mo, kunam, nagbalegi akon. Apay, numaminsan mapaspasal tayo, kunada nga overcomers tayo nga Kristiyano. Apay nga detoy, agsubli-sublimot ti challenge ti biyag ko. Ipagnam lang kabsat. Madaydayaw ni Apo. Carrier tayo, taga-awit tayo ti victory. Sumuti kunana, ni Greek word, kunana kat Niki. Means to carry off the victory. Awitun tayo, da tayo nga overcomers. So nga kuna ni Apo Dios, those who born, dagijeda nga nayanak iti Dios, kat overcomers da. Grabe dayta, agasam anya jay kinanta tayo tatay, siya lang ang nagtiwala sa atin. No di amamom saan da ka nga patpatyon, nga overcomer ka, ni Apo Dios ko na anak, idi pay lang nga overcomer ka. Hamulang gamin nga patiin. Awatom gamin. Nga overcomer tayo, madaydayaw ti Diyos. Next is Romans chapter 12 verse 2. Anya dagiti banbanag nga manghinder kanya tayo because there are times we cannot overcome sa tingin lang natin. Ngam inkadungan ni Apo Dios nga gaputa da tayo ket anak na tayo ti Dios ma-overcome tayo dagitoy. So dagiti overcomers ket kunan dagitoy da dagiti banbanag. Kunan na itoy, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. So data iti kunana, dagiti overcomers, dagiti anak ni Apo Dios, saan da nga tumultulad iti lubong. Anak dakan ni Apo. Kahit mo ba nga, example, ti parents, ti sikwaton.
Ngikot, titultuladon ti anak mo, sa bali nga pamilya. Uren niya ikastam nga mga ibaga. Da kami ati tuladon nyo, tada kami ti parents yo. Kat sa bali latta titultuladon da, sa bali da jayon. Agsaludsud tayo kun ni Apo Diyoson. Ngam because our parent, iti ama tayo, ti ina tayo, kat iso ti Diyos nga man nakabalin. Na isina tayo, daan nga kauugali tayo, daan nga kabibiyag tayo, awan tayo isjayon. Ya? Lumipat na tayo. Iso nga iti residente, dagiti Kristyano, iti presensya ni Apo Diyos. Your address is in the presence of God. Kat noan niya day pagbibiyagan tayo, na espirituan nga banag. Apay nga amin nga banag nga aramidan tayo kat na espirituan, gaputa day tatibiyag tayo. Day tatibiyag tayo kat saan nga mabalin nga malaukan. Ya. Saan nga mabalin nga mailaok iti na inlubungan, iti panagbiag mo nga na espirituan. Tapno ma-identify ka nga anak dakay ti Diyos. Isu nga dagiti anak ti Diyos. Nga kuna ni Apostle Paul, do not be conformed to this world. Gamin saan kan nga tagalubong. Hello? Kat, taga-ano ka garod? Ada ag-alanganon. Yeah. Taga-ano kayo? Da kayo nga eh. Tagalangit tayo, madaydayaw ti Hapo. Isu nga saan tayo nga tagalubong. Isu nga noan niya ti aramid na dito yung lubong, saan tayo nga bagay nga aramidan because tagalangit tayo. So na espirituan nga banag ti pagbibiyagan tayo. So antay kung kuna, ayo pa sa espiritual am amin, anya ngay garod kot isu ti biyag tayo. Isu ti biyag tayo, isu pagbibiyagan tayo ti na espirituan. Therefore, we live by the Spirit. The Espiritu ti Apo nga isu ti leader tayo, dito'y nga panagbiag, isu ti suruton tayo. So all those people who are born of God, they live according to the leading of the Holy Spirit. Iti pagbiagan tayo, di panangidaldalan ti Espiritu Santo kada tayo, isu ti suruton tayo. Huwag tayong sumunod sa leading ng makamundo. Huwag nating gayain ang buhay ng mundo. Amen. Tituladon tayo di panagbiag kani Kristo. Madaydayaw ti Apo. Rejemat, do not be conformed to this world. Kuna nangarod, dagiti anak, iti Dios, they can resist temptation. So agyaman tayo ata, may isa tayo nga overcomer garod. Ti overcomer, kayang-kaya niyang i-resist ang temptation. Everyday ba may temptation? Sa loob ng bahay ba may temptation? Dito ba may temptation? Pwede tayong maging temptation din sa ating sarili. Yeah? So, that by the testing of your faith may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. So, agaman tayo, by the work of the Holy Spirit, guys, ito yung mga iturungkin ka, we can be able to identify, ma-identify tayo, no, the jacket na espirituan wino saan. So, laglagi pun tayo. Tagalangit tayo. So nga, ti pagbibiyagan tayo, puros maipapan ijay langit. Hallelujah. Mangan kakot, na espirituan, ada aramidem nga na espirituan, anya diyay. Agkararag ka, sakbay ka nga mangan. Mabalin pa yung ag-closing prayer ka. Apay nga ta, nga awan ti closing prayer, numalpas ka nga mangan. Apay diyay. Pipya ka no ti manok, tanong nalpas nga nangan, nga ikot agyaman. Nalpas nga naginom ko na kuma. Ngum ti tao, sursurun tayo man, aramidan tayo man nga kultura, diurek ti pagtayo. Parang kakukuribat din, apay. Yeah? Panagyaman, dadzay, Lord, agyaman ak tanabsugak. Yeah? Puros panagyaman, dayta ti kultura tayo, panagyaman. Puros maipapaniti na espirituan, niya nga ngarudkot na espirituan tayo nga tatao. Sabihin mo sa katabi mo, palagi pang kakabsat, na espirituan kagamin. Isu nga ti pagbiyagan ta, puros na espirituan, maraydayaw ti Apo. Yeah. Okay.
Yapay nga verse dito eh. John 16:33. Malapit na tayong matapos. Nung oras ba ngayon? Wow. These things I have spoken to you. Kuna ni Jesus, ni Jesus tinaibagat to'y. Daytoy inbagak kada kayo, so that in me you may have peace. Manati mayat ti peace. Yes. So that, kunana, so that in me you may have peace. In the world, you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Gasum deta, in Jesus, in God, in heaven, to live in God, there is peace. Dahil tital na, madaydayaw ni Apo. Philippians 2:13, for God is working in you. Praise God. Thank God. God is working in me. God is working in you. You know, naglaing ti Apo kakabsat. Nagsayaat ti Apo. Saan tayong agbababawi? Saan na kung agbababawi? Nga addakin ni Apo, I know, ureda kayo mot. For God is working in you. Ay mariknayo, ti panagtrabaho, ti Apo, di tabiyagyo. Giving you the desire in the power. Jay desire mo, jay tarigagay mo, nga umay makigimong. May sadeta nga ebidensya nga agtrab-trabaho ti Espiritu ti Apo ken ka. Jay tarigagay mo nga agkararag, trabaho ti Espiritu ti Apo, reta takayat na nga magiging nadeket ti relasyon mo ken kuana. Itod na jay tarigagay tayo, jay pan nakabalin, jay bilog, tapno maaramid tayo, day banbanag nga pakaidaydayawan iti Apo, pakaayaywan iti Apo. So agyaman tayo kini Apo Dios. He declared from the mouth of God in Bagana, kada kayo nga nayanak, iti Espiritu, da kayo nga nabalbaliwan, da tayo nga nayanak iti Dios, maawagan tayo nga managbalegi, madaydayaw ti Apo, victorious, overcomers, kayang-kaya na nga i-resist ti temptation. Dagiti nayanak iti Dios, kayang-kaya da nga i-resist iti anyaman nga sulisog, iti biyag. Gaputa anak da ka iti Dios. Kat no anak da ka iti Dios, the Spirit of God is working in you. Kat no agtignay ti Espiritu ti Apo kin ka, wag mong ignoran, hamo nga i-ignore. No di kat ag-response ka, madaydayaw ti Apo. Number 3, last. The one who is born of God, we are heirs of God. Datayo dagiti tagapagmana na, madaydayaw ti Apo. Manot ya datawid na nga Lote. Ay way Lote oh. Nakasako. Kunanda gayang people, agpayam da first prize. Lote. Tagayam nakapat nga Lote. Daga. Yeah. Tagapagmana. Ang kagandahan dito, ang mana natin, hindi dito sa mundo. Hanga dito'y rabaw iti daga. Ay excited kayo, di mana? Hanga makmakan na dito'y nga mana. Di tawidon tayo. Katay tatawidon, adat tinakaalat parakin ka. Katumusan mo nga tartarimaanon, maitod iti sabali. Nga magyaman tayo dito'y. Romans 8:17, kunana, now, saan tayo man ti Ilocano tang agriridagay nananang tayo. 8:17. Kunana. Basaok. Ket no anak agtawid met. Bagam takabay mo adamot tawid mo. Agtawid iti Dios kan makipagtawid kan Kristo. No kasta makipagsagaba tayo kinkwana. Ito yung anya diyan? Challenge. Gaputa, makipagtawid tayo, ijain sagana iti Dios kada tayo, anya ti kunana dito'y makipagsagaba tayo kinkwana. Manuti mayat nga makipagsagaba.
Siyakyakot kwa. Tisungbat ko adi jay kat. Numabalbayin ko maadikot. Hanon tayo lupas mo't ni Apo Jesus. Iti na intawan, antay kahit nga agsagaba. Alaman tayo, igarot da tungod tayo, ijinuang jay tungod tayo, aynan, igarot da jay tali, jay tungod, tinuang tapos, igarot da jay tungod mo. Tapos kunada kanyam, guyudom da ita nga agkarayam ka. Rigat Kunampay lang ba nga, yahay, kunampay lang ba? Mano nga kilometers? Yeah. So kahit ko nga ipinpoint dito inya kakabsat, the sufferings nga iso nga makipagsagabaan tayo, awan ti pa kaikumpiraan na di sinagaban ni Apo tayo so Kristo. Yung sufferings na inlupas ni Jesus Christ, haan nga kasjay ti sufferings nga ma-encounter tayo itibiyag. Kasi malala yung sufferings ni Jesus. Hindi natin kaya. Pero yung sufferings na sinasabi dito, di ko na dito yung nga, if indeed we share in His sufferings, makipagsagaba tayo mo't nalagaan. Maridayaw ni Apo. Isuti promise na Matthew chapter 11 verse 28. Nalagaan ti sangul ko kuna ni Apo Jesus. For my yoke is easy. Kat nalagaan. Isu nga, ure no kuna na dito'y makipagsagaba tayo ka ni Kristo, nalagaan lata, maraydayaw ti Apo. Kasi, haan kang agmay-maysa. Hada kadwam. Amen. Ngum ije na intauan, umabalin ko ayo pa yan tayo kumaading ag-suffer. Kasi lang ije na intawan. Ngum ije pa nagserbi tayo gamin, adu-adu ti challenges nga dumteng iti biyag tayo. Kat dagijay da dagiti sufferings nga dumteng. Datanto pa'y awan ti kukwartam ti makalawas kot, kaslang ako nam nga, nak nga kaslakan nga tao. 1 week lang na wala kang kapira-pira. Tapos kunam nga kaslakmot nga haan nga tao. Nga. Jay pandisal nga labsa-labsam, idi adda ti kwartam. Idi awanan ti kwartam, kunam adda ko mas pandisal. Nga. Ganun lang, nga. So, yung sufferings na sinasabi dito is, dagiti challenges nga dumtang iti panagbiag tayo. There are times na matest tayo talaga. Matest na jikas ano iti patience tayo. So nga dagiti sagsagabaon iti pampamilya tayo, those are parts of sufferings that we need nga ma-encounter iti biyag tayo. Because in our sufferings, kuna ni Apostle Paul, through iti sufferings mo, mapaspasayaat ka, maraydayaw ti Apo. Gapo ka dagiti sufferings tayo, gapo ka dagiti problema tayo. Mangpataraki gayam yati challenge. Damagaman dita kaabay mo. Anya ti marikriknam no, malampasam ti sufferings mo. Yeah. Tumartaraki ka. Maraydayaw ni Apo. So we are heirs of God. Datayo dagiti tagapagmana. Maraydayaw ni Apo. Datayo talaga awan sa bali. Dagiti anak ti Diyos. Isu nga gaputa naglawad adjay nga pamana. Let us keep on inviting people. Maraydayaw ni Apo Diyos. Tapno amin tayo nga tattao, maikonektakan ni Apo Diyos kat malakaman tayo amin di mana nga awan timang ag-agaw. Awan timang ag-agaw, awan timang sasaurkin ka. Maraydayaw ti Diyos. So daytoy iti pangnamnamaan tayo, the one who is born of God. Nagitinayanak iti Diyos, keepers of Father's command. Ditoy. Dahil iti Apo kada tayo, dadjay iti balon tayo, dadjay iti mang-energize kanya tayo. The commands of the Lord, our energizer. Kasi no awan jay bilin iti Apo, aglulutoy tayo. But if we receive the command, kas lati soldado, no awan ti bilin ti commander, anangay, aglulutoy da Aglulutoy dagiti soldado no awan ti ikuman, awan ti ibagan di commander nga aramidon da. Tama? Uray usanak nga soldado Yeah. But then if the commander
mangted iti trabaho, wenno mangted iti may nga banag nga aramiden dagiti soldados, dagiti ililid na, ma-challenge da. Kat dadji nga challenge saan nga sinsinan. Yeah. Nagduman nagpampanuntak, day takot dito yung kapangipaspasungal ngalan ti biyag mo. Inaywa-aywanak si kaya. Ngaman niya, garo, that is a challenge. Nuha mo nga i-overcome dito nga challenge, saan mo nga mapagbaligan, haan mo nga makita di kayat mo nga pagbanagan ti Christian life mo. What is your goal in your life as a believer in Christ? Ano ti balak mo itibiyag mo? From now on, mabalin nga 5 years, 2 years, 20 years, 15 years, 50 years. Ano ti kayat mo nga pagbalinan? Overcomer or loser? Therefore, let us take the challenge by keeping the commands of the Lord. Maraydayaw ni Apo. By the way, indiklaran ni Apo, basta agtalinood tayo kinkwana. Diji pa nagbalegi, kunanang Lord, we are carriers of that victory. So nga putputan tayo, maraydayaw ni Apo. In my conclusion, 1 Thessalonians 5:5. 1 Thessalonians 5:5. You are all children of the light. Maraydayaw ni Apo. We are all children of the light. Anak na tayo, ijay lawag, tagalawag tayo. Ha, ijay ilawag Ilocos Norte. Tagalawag tayo. Ti pagbibiyagan tayo saan nga sipngat. Amen. Iso nga hangkang agigen di kasipngatan. Nakakatakot doon. Isakmul daka ti kabusol no daka di kasipngatan. Adu ti mangyari ijay kasipngatan nga kababalaghan. And saan nga bagay, han mo nga bagay ijay nga pagyanan. We are all children of the light. And the children of the day, madaydayaw ti Apo. Gaputa children of light tayo. So kitam takababay mo naraniyag nga kitkitaan. Natarimaan. Mayat ti panagbado na. Mayat ti bisngay na. Apay, anak da ka ti lawag. Anak da ka ti Apo. Saan da ka nga anak ni Satanas. Isu nga kitaan tayo dagiti amin nga adakan ni Apo naraniyag ti kita da. Han nga nalidum. Gaputa da jeti ebidensya nga sika anak da ka iti Dios. Anak da ka iti lawag naraniyag ti rupam. Maraydayaw ti Apo. Because apay nga ada iti light, apay nga nagsishine ka, because the work of the Holy Spirit is in you. Praise God. Saan nga trabahoan, han nga glota tayo, na jimang parparanyag kanya tayo, but it's the effect of the presence of God. Madaydayaw ni Apo Dios, ipikto dayta. Iti panagbalin mo nga anak ti Dios, kat dayta panagbalin mo nga anak ti Dios, adda tayo iti lawag. Isu nga dayto iti pagbibiyagan tayo, agbibiyag tayo ti lawag. Kat saan tayo agsubsubli, iti kasipngatan ah? Tano agsubli ka, iti kasipngatan, pumangit ka. Madadaal jay kinagwapong, madadaal jay beauty. Let us remain to live in the light. We do not belong to the night or to the darkness. Kunana. Let us continue. Let us remain to live in this light. Madaydayaw ni Apo. Tumakder tayo kakabsat. Glorify the name of the Lord. We are born. Kati panagbalin tayo nga anak ti Diyos, saan tayo nga ibabain ni Ama tayo, madaydayaw ti Apo. Saan tayo nga ibabain ni Apo Diyos nga Ama tayo? Anya tiramidan tayo, kahit kung asawan dito, agbiag tayo kas anak nga talaga iti Diyos. No amuda nga Kristyano ka, agbiag ka nga Kristyano. Namuda kang anak da ka ti Diyos, agbiag kang anak ti Diyos. Dahil ta iti DNA, dahil ta iti sinyal tayo kakabsat. Madaydayaw ni Apo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Saan ka nga mas daaw? Kabsat. Apay nga, there is joy in serving the Lord. It is because your address, iti address mo, jay sidong ti Diyos. Kat numapan kay jay kasipngutan. Gaputa, there are times, iti biyag tayo as believers,
the Spirit of God will lead you to go in that darkness, to become light. But first of all, hamo nga ibatan day ta silaw mo. No si ka anak da ka ti Dios, you are carrier of that light. Katumapan kahit ti kasipngatan, saan mo nga ibatan day ta silaw nga dakin ka. Tano ibatam day ta silaw mo pagka-Kristyanom, no ibatam day pagka-Kristyanom iji kasipngatan. Agawan ti sipngat day talawag nga dakin ka. Idupon na tilawag nga dakin ka. Mainayon kang agbyag iji kasipngatan. Therefore, my brothers and sisters, we belong to the light. We belong in the kingdom of God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Oh, we praise you, Lord God. Come on. Agyaman tayo, anak na tayo iti Diyos. Sanda kang anak ni Satanas. Sanda kang anak iti Sipngon. Gumanak na tayo iti Diyos. Glorify the name. Thank you, Lord God, as our worship team will lead us in worship song. Let us just ikabil to jipan panunod tayo. Agyaman tayo ang agpaiso. Agyaman tayo. Agbibiyag ka itilawag. Katay tangalawag nga dakin ka. Ituloy mo nga pagbiyagan. Ang kapumanpanaw. Agremain ka. Aging ganang umay ni Apo Jesus nga lawag tayo. Jesus is the light. And we are the light of this world because Christ is in us. Hallelujah.